Mbalula hates us so much. I've lived my daily lives with Mbalula on daily basis, to a point where we used to say to each other, we'll be buried next to each other's grave. I know when he hates a person, because he used to hate Malusi Gigaba with the same passion he hates us now. We were seeing each other all the time until the last day he went to the conference where he got elected as Secretary General. And we have not done anything to him, politically or otherwise. We just disagree with him, and which is something we always did, by the way, even when we were living together. But there was never an animosity. There was never that spirit of hatred. Umnumzane Julius Malema uzifaka zonke kuMbalula, uthi ubazonda ngalendlela yokuthi akafuni nanokuzwa nje igama elithi EFF. Angubingelele, ngikwamukelele channel Maswiti Mina Production, okubingelelayo uMxolisi mfana kaDlomo. Uma ngabe uyaqala ukufika le channel, ngicela ukuthi kwenzele iqiniso ukuthi uyacofa subscribe, uma uqeda ukuba le video ushaye like, bese uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Bafowethu, nangu umnumzane Julius Malema uthi nje isitha sabo esikhulu okanye umuntu ongabafuni kakhulu umnumzane Fikile Mbalula. Uthi nje kade ke saphilisana naye okanye ke usho isikhathi lapho khona yena umnumzane Julius Malema sak ANC, uyasho ukuthi ke bebezwana ngalendlela ukuthi ngisho sebengcwatshwa babethi bayongcwatshwa ndawonye, indlela nje kade bezwana ngayo, bephilisana ngayo. Uthi kodwa ngaso leso sikhathi besaphilisana wayazi ukuthi uFikile Mbalula mayizonda umuntu umzonda aze afike kuliphi izinga. Ekhuluma ke ngoMalusi Gigaba, uthi nje umhlekazi wayengamfuna la embone khona umnumzane Malusi Gigaba. Uthi ke njengamanje usesukileke kulelo zinga lokuzonda Malusi Gigaba, manje usezonda bona ngqo kwi-EFF, akasafune lutho nje ehlanganise ne-EFF. Ngicela ukuthi ke uyizwele ngawakho. Mbalula hates us so much. I've lived my daily lives with Mbalula on daily basis, to a point where we used to say to each other, we'll be buried next to each other's grave. I know when he hates a person, because he used to hate Malusi Gigaba with the same passion he hates us now. We were seeing each other all the time until the last day he went to the conference where he got elected as Secretary General. And we have not done anything to him, politically or otherwise. We just disagree with him, and which is something we always did, by the way, even when we were living together. But there was never an animosity. There was never that spirit of hatred.